Тиимэ, тиимэ. Цырендондопов. Цырендондопов Манжа, Бурятия. Батоев Золто, Согто-Хангил. Буянтуев Баярто, Бурятия, Намсараев Жамбал, Ламитхаш. Так. Хамажапов Бэлигто приглашается, Цыренов Данзан, Табтаанай. На ковре номер 3, гурбадахи талмай дээрэ, в зелёных кушуках, ногоон бүһэтэй. Ехэ Буряад Уласай бүхэ барилдаашан абарга Зоригто Цырендондоповой хүбүүниинь барилдажа байна. Манжаб Цырендондопов гээд. Абатаяа ерээд, барилдахаа ерээл даа, Алханын нютаг руумнай. Аяга ташая. А на третьем ковре победу одержал Батоев Золто.